U mitò, u cunniscite tutti. A mitomania hè una patulugia induve i malati contanu bugie, ancu chì à forza ci credenu anch'elli. Ci hè u mitò di u football chì dice ch'ellu hà da ghjucà in Champions League. Infatti. Ci hè u mitò di a mafia, chì hè pienu di storie di braccagi è di machinazioni. Infatti, hè sbagliuccatu. Ci hè u mitò di a pulitica. Tu veux vraiment que je te fasse monter sur la liste ? Attends, j'appelle Gilles. Ci hè u mitò di u pistone. Eh, je te la trouve, moi, la place. Ci hè u mitò di a canzona corsa. Ah, Maï, je lui ai dit, moi, que je te trouve. Ci hè u mitò di e vitture. Corte-Bastia en 20 minutes, j'ai même doublé les flics à la chaîne di Pippa. Ci hè u mitò chì hè di tutti i paesi. Campitello, j'ai la famille là-bas. Quercitello. Eh oui, j'ai la famille. Ci hè u mitò di a night. Bon, hier soir, je l'ai tété le coup. È di sicuru, ci hè u mitò di e donne. Oh, hier soir, dans le box, comme ça, avec Adriana et Corsicana. Ma infatti. Hè cusì u mitomanu, ma ùn ride micca. In Corsica, a mitomania hè una malatia assai cuntagiosa. Répondeur.